Tuzing devotion ah i hrawmṭi dingin le a ruahṭi dingin kai thimmi cu Isaiah ngan 54 a hme pahnih in pathum tiang kha si. Na umnak thlam kha nganter deuh ngan deuh in sa, a hri kha sauh hna law a tung kha fehter hna. A kam kip in na ramri cu na kauh lai. Miphun dang nih atu ah na umnak ram hi na mi nih an co ṭhan lai. Atu i a kingmi khua hi a linsa lai. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzing ah i ruahṭi ding in ka van duh taktakmi cu thlacamnak in kan thlam nganter deuh hna usih ti hi a si. Thessalon kuat khat a ngan panga 16 ah kan hmuhmi cu a zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u a ti. Cu lawng si loin cu bantuk in Luka thawngṭha ngan 18 pakhat ah chungah zongah lungdong loin thla nan cam zungzal awk a si a ti bantukin zumtu minung hna le thlacam hi cu ai ṭhen kho lo ding a rak si. Ai ṭhen kho lo ding mi a rak si lo, a rak si. Thlacam kan timi cu Pathian he bia i ruah i hawikomh kan duh kan herh vialte chimphuan le amah Pathian nih a duhmi chimhnak le hmailei kan kalnak lam kong chimhnak caah a rak si. Nifatin nifatin thlarau lei na karhlannak, na cawlcanghnak, na zumhnak lamthluan an theihter i lam an hmuhsaktu hi thlacamnak a si. Cucaah cu thlacamnak cu mi zei nih dah kan cam ding a si tiah cun pastor nu bu, Khrihfabu hna, Khrihfa upa hna le deacon upa hna lawng nih si maw? Si hlah. Zumtu pumpak bak nih kan cam ding a si. Ram, miphun, pengtlang, khua a ṭhangcho, a ṭumchuk kan timi vialte khi pumpak chungkhar in ai thokmi an si. Tahchunhnak ah kanmah tlang in ka van lak ahcun vailamtlang a ṭhang kan timi khi khua cio in ai thok. Cu khua cio kan timi zong cu pumpak chungkhar in ai thokmi a si caah thlacamnak in kan thlam nganter deuh ding kan timi ah hin pastor nu bu, Khrihfa upa, deacon hei ti bantuk lawng rinh ding a si lai lo. Pumpak kan zate chungkhar bak in kan thok a hau. A thok cang, a thok cang i a tuah cangmi hna nih zarhkhat voikhat kan tuahmi kha tuni tuzingka thok in let tuah hna usalaw zarhchiar ti bantuk in le asiloah zarhkhat ah voi thum tal ti bantuk khan thlacamnak thlam nganter deuh ding kha sawm kan duhmi hna cu a si. Vawleicung thawngṭha thiam minthang hna khi kan zoh hna tikah kan hmuhpiak khawh lomi hna ah thlacamnak caan tampi an rak ngei. An thawngṭha chim hmual a ngei i hlawhtlinnak bak cu thlacamnak in a rak si ko. Cucaah tahchunhnak ah an lakmi cu thawngṭha chim hi kuan an ti, thlacam hi a zen an rak ti. Kuan a ṭhat tuk ko zongah zen a ṭhat lo ahcun zen lo zen lo in cun kuan kha hmual a ngei lo i hlapi a choi kho tawn lo. American ram thawngṭha chim Evangelist minthang Billy Graham kong tawite chim ka duh. Billy Graham hi 2018 February thla a rak thi. Keimah zong a ruak khum ah ka rak kal ve. Cu lio ah Billy Graham ruak kuang hi amah nih timi hna cu ka thih tikah ka ruak kuang hi zuet i ruak kuang a niam bikmi 200 man te rak ka tuahpiak u dah cah hna i a ruak kuang zong hi 200 man an tuahpiak. Billy Graham nih a ti tami hna cu ka thih ni hi Billy Graham a thi tiah rak ti loin Billy Graham a nung zungzal hmunmi a khua ah a tlung tiah nan rak ti lai tiah a ti hna. Billy Graham hi zing nazi pali in a tho i a hmai ai phiah. A hmai ai phiah khawh bak khan thlacamnak hi pakua tiang a rak nei. Zing khat ah hin nazi panga chung peng kha Bawipa he hawikomhnak le thlacamnak kha a rak ngeimi a rak si. Cucu zing khat lawng si maw si hlah, zing chiar thlachiar kum chiar in rak tuah tawnmi a rak si. Bawipa he hawikomhnak tampi neih ve ruangah Bawipa nih thluachuahnak a pek i thawngṭha chimnak a nung i America minung tampi a thlen hna, an nun a thlen hna. Cu lawng hmanh si loin atu a museum ah an chiahmi cu pistol kha nan hmuh lai. Khi zong khi Billy Graham thawngṭha chim i a ngai an ngeihnak bakin gangster pawl nih Jesuh Khrih khamtu le ka bawi si tiah an co i an meithal tiang in an pistol tiang an ap le atu museum an chiahmi khi kan hmuhmi cu si. Cucu zei ruang dah si kan ti si cun thlacamnak bak in a tokmi kha rak si ko. Cucaah zumtu piangthar cio cio, pastor cio cio, evangelist cio cio, Khrihfa upa cio cio, thlacam thla tampi a cammi le rawl ulhmi le ulh lomi cu kan dan bak a hau ko cang. Pathian nih thluachuah cangmi a bia chim cio cio zongah a ngai a theitu hna thinlung ah thlacam thla cammi le cam lomi a rianṭuan ding cu a kat kho ti lo. Thla zong cam lo, rawl zong ulh lo, thawngṭha hi mi chim cia i i ṭial i i ciah i nal ngai in le zohdawh tein chim khawh a si. Sihmanhsehlaw a ngaitu thinlung ah zeitindah thil um kan ti si ahcun a thawngṭha cu a ṭha ko an ti nain khatiang vial lawng kha a si cang. Mi thinlung tak a khekkhuai ti lo i mi thinlung tak ah a taap ti lo. Cu a ruang cu thlacamnak in kan nunnak kha kan hman lo caah, thlacamnak in kan nun kha kan ap lo caah mi thinlung kha khekkhuai ti lo. Zeicahti cun thla kan cammi hi Thiang Thlarau he kan komhmi si caah cu Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tik lawngah mi thinlung kha a thleng khawh ti kha kan langhter duhmi cu a si. Nihin ni zumtu piangthar ai timi hna pastor thla kan cam lo tuk caah le piangthar pawl thla kan cam lo tuk caah kan hrin ṭhannak kum hra kum 15 kum 20 a si cang nain kan nun hlun kan zia kan za kha amah ning kelte si kan i thleng lo. Lihchim nih lih kan chim ṭhiamṭhiam, cun hakkau mi nih kan hakkau ṭhiamṭhiam, cakua khu si a tawngmi nih kan tawng ṭhiamṭhiam. Cu sullam cu kan nunnak kha thlacamnak ah Thiang Thlarau ah an komh lo tuk caah nun hlun kan tei khawh lonak kha a rak si. Cucaah piangthar ai timi hna zumtu hna nih thlacamnak kan herh tuk hringhran. Thlacamnak hi karh tuah hna selaw thlacamnak in kan thlam hi nganter ko hna sih. Cuti kan nganter ko si si cun Thiang Thlarau ai lawm lai, Bawipa ai lawm lai i mi sin zongah thei le par a tlai khomi kan si ko lai ti kha kan van chim khawhmi si ko seh law a ngaitu vialte Bawipa nih chuahnak pek piak ko hna ka pek piak ko seh.